إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Бусалба нахана юкъахь церан баланаш, гӀайгӀанаш, церан кхачам бацарш, уьш дукха хиларна, хӀун дуьйцур ду, хьанна тӀера волалур ву ца хууш ду уьш. Я шадерриге эдина дийца те уьш, я хӀора дӀа хьо хьаьжча, хӀара дийца деза аьлла хетачу хенахь, цул чӀогӀа кхин карадо хьуна, цул чӀогӀа юха кхин карадо хьуна. Шадерриге хӀун ду хьуна аьлча, бусалба нехан кхин башха чӀогӀа бала ца хилар шайн дин. Церан шайн дин бала ца хиларх терра, уьш гӀийла бу, уьш цундела ша бану Исраил санна дӀа са кхиссина бу. Шайн гӀарчӀ дӀахӀоьттина цхьа латта доцуш, дӀахӀотто цу латтана тӀехь шайн гӀарчӀ байракх йоцуш, хӀунда аьлча уьш церан барт ца хуьлу дела, уьш бекъабелла болу дела, вовшийн ленний, вовшийн зеденний бен дукхаберш боцун дела, уьш дӀа са кхиссина бу. Дала бану Исраилаш буьйцу вайна дуьйна Къуръанан чохь а, ша царна делла долу таӀзираш, тӀаккха кхин хӀумма ца хилча, 40 шарахь ша уьш ша يتيهون في الأرض, латтана тӀехь боха а боьхна, шайга де аьлларг ца дар бахьана долуш, 40 шарахь лелла уьш тилбелла, го туьйсуш цхьана меттехь. Дала и масал хӀунда дуьйцу хьуна вайна аьлча, дукха хьолахь, шу нагахь санна уьш санна Ӏеса хилахь, царна хилларг хир ду хьуна шуна. 40 шарахь, 500 шарахь, 800 шарахь, 100, 1000 шарахь а лелар ду шу. Шу цхьана хӀуманна тӀе даллалц. Цундела боху Дала кхечанхьа: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Нагахь санна шу цхьа хӀума юкъадоьллехь шуна, аша и хӀума дӀалойла элчане, цуьнан жайне. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг схьаэцийла аша, цо ма де аьлларг дуьтийла аша. وما آتاكم الرسول فخذوه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг схьаоьцийла аша, цо ма де аьлларг дуьтийла аша. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Нагахь санна шу цхьа къовсам хиллехь, аша и хӀума дӀакховдадойла АллахӀега, иштта юха цуьнан пайхамарега. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь бусалба нах иштта хиллалц, уьш гӀийла хир бу. Уьш шайн латта доцуш, дӀа са кхиссина хир бу, сагӀе дакъа а делла. Дала цундела боху: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Иза АллахӀан сифатах сифат ду цецвалар. Дала цундела боху цецволуш: аша дийр дара керстаналла, ша кхоьллина волу и латта а, и стигалла, ша долу хӀума, и латта а, и стигалла шина дийнахь. Юха цуьнан меттана, цуьнах тернаш кхинаш хӀиттабо аша, цуьнан хьукумах тера кхин хьукум хӀотто аша, я цунна санна Ӏибадат кхечунна до аша. ذلك رب العالمين. Ткъа ша ма ву и, боху Дала, Ӏаламан Да. Ӏаламан Да. Цундела Дала, масала, кхечанхьа боху: إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. Баккъалла а керстаналла деш берш. Иштта бехк, гуьнахь доцуш, хьакъ доцуш долу пайхамарш а бойуш берш. Иштта бакъдерг дуьйцуш болу нах а бойуш болу нах, царна кхаъ баккха ахьа, царна хир ду аьлла лазош Ӏазаб. Иза таханлерчу дийнахьа, нагахь санна цхьа бусалба стагана и бакъдерг дуьйцуш хилар бахьана долуш, цунна зе динехьа керста наха, цигахь жоьпалле бусалба нах эзор бу. А хаттар ду, бусалба нах хӀунда эзор бу цигахь жоьпалле? Эцу бусалба наха дола ца дина дела, цу шайн хьалхаваьлла волу стагана дан ма-деззара. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Уьш бу уьш шайн Ӏамалш хӀаллакьхилларш, дуьнен чохь а, иштта эхарт дийнахь а. Аьлча церан дика Ӏамалш хир ю кхидӀа йина. Дика Ӏамалш хуьлу керста стеган а. Амма царах бала цунна пайда хир бац, нагахь санна иза вацахьа, ва ма везар АллахӀ цхьаъ веш, динна гӀо деш. Бусалба нехан гӀийлалла хӀун ю? Уьш гӀийла хӀунда бу ахь аьлча, цкъа делахь церан барт бац, шозлагӀа делахь цул а коьрта долу, цара шайна юкъадоьлла долу хӀума АллахӀан жайне дӀа ца ло. ДӀа ца ло цара иза элчан суннате, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله. Хьуна ца го боху Дала, бану Исраил хилла. Хьуна ца го боху Дала, ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Хьуна ца го Делан жайне кхайкхича, цу Делан жайне ца богӀуша, бух бетталуш берш. И шадерриге хӀунда дара боху церан? لن تمسنا النار إلا أياما معدودات, аьлла цара. Тхох и цӀе летар ма яц цхьана деношка бен, цара дуьйцуш дерг 40 де ду боху цигахь тафсирехь. Аьлчи, хьал муха хуьлу аьлча, еш Ӏамал йоцуш таханлерчу дийнахь а бусалба нах а, еш Ӏамал йоцуша, бусалба нах таханлерчу дийнахь Делан дикане сатуьйсуш хуьлу уьш цхьаберш. Амма Делан дикане сатуьйсучу хенахьа дика Ӏамал хила еза еш, къаьсттина ларлуш ша ширках а, керстаналлах а. Къаьсттина бахийташ ша шега болуш болу пайда ислам дин. Нагахь санна цхьаъ моьттуш валахь, ша бусалба ву аьллачул тӀаьхьа, ша цхьаьллиг цкъа хӀума да ца дича, бусалба динна гӀо а ца дича, ша кӀелхьарволу, ша ялсамане воьду. И бакъ дац, бусалба дин чу валарх терра бусалба дин чуьра ара а волу. Бусалба дин чу валарх терра цу чуьра ара а волу. И бусалба дин чу ваьллачул тӀаьхьа цу тӀехь сеца везаш ву. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Баккъалла аьлла шаьш, шайн Дела АллахӀ ву, юха цу тӀехь гӀарчӀ аьлла чекхбевллаш. Аьлча шен Дела АллахӀ ву аьлла, ийман диллича тоьуш дац, цу тӀехь чекхвала везаш ву. Цу тӀехь чекхвалар тӀехьа бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду, я дан дезаш долу фардашах цхьа фард хӀун ду? Ахь Ӏамал ян еза, и Ӏамал дӀайовзийта еза ахь. И Ӏамал дӀайовзийтар тӀехьа собар дан деза ахь, хӀунда аьлча хьуна хир долу дела, хир йолу дела хало, зе, хьо Дала зуьйр волу дела. Вай Ӏалашо АллахӀ Дала вай кхоллара хӀун ду аьлча, вай ша, вай Ӏибадат дар шена. И ду АллахӀ Дала вайна тӀедиллина. Нагахь санна вай эцунах кхета ма-деззара кхетча, вай дуккха гӀуллакхаш дӀанислур дара. Амма дукха хьолахь дуьне лоьхуша, дуьне лоьхуша, дуккха Далла Ӏеса хуьлу адам. Дуьне лоьхуш. Цунна хаа дезара АллахӀ Дала ша кхуллучу хенахьа, шен ненан кийрахьа, шен биъ бутт ма кхаьччина, я 120 де ма кхаьччина, цунна Дала шена дӀаяздина дуй ризкъа, хан, декъала я дакъаза верг хилар. И хӀума и нагахь санна баккъалла доггах тешаш хилча, цо сагатдийр дацара ризкъан. Цхьа а шеко яц, бахьана дан деза. Амма цо сагатдийр дацара цунна. Ризкъан санна цо сагатдахьара ша дан дезаш долчу Ӏибадатан. Ша даьккхина долу сом санна цо лардахьара АллахӀан дан дезаш долу Ӏибадат. Хенашкахь дан дезаш делахь хенаш. Цуьнан хьал дика хир дара. ТӀаккха бусалбанийн хьал массеран дика хир дара. Амма дукха хьолахь адамо еш йолу ойла ризкъан хуьлу. Гатдеш долу са цу ризкъан хуьлу. Юха и лардан гӀерташ, юха ша и хала даьккхинехь, хала сагатдеш делахь, дукха хьолахьа, и ша даьккхина долу ризкъа хьанал агӀор ца хьажадо. Аьлчи, цкъа делахь Далла Ӏибадат дан дезаш, цу хӀуманна сагатдан дезаш волушехьа, шена яздина долу, нагахь санна шена хьадогӀур делахь, яздина долу, хӀара дуьне тӀекӀалдаьлча шена схьадогӀун долуш долу ризкъан сагатдо, цо сагатдан оьшуш доццушехь. Амма ша сагатдан дезаш долу Ӏибадатан сагат ца до цо. Цундела цу бусалба нехан гӀийлалла ю кху дуьнен тӀехь. Бусалба стаг сагатдан дезаш дара дуьххьара, ша цхьаъ вина волу АллахӀ, АллахӀах ша валан, и шена оьгӀаз вахана. Цундела даиманна тӀетовжа везаш вара иза, массо а хьолехь, хенахь, цуьнга деха дезаш дара цо, цуьнца гергарло дӀатаса дезаш дара цо. ХӀунда аьлча: «والله ولي المؤمنين», хӀунда аьлча АллахӀ ша ву боху и гергара, ийман диллина болчу нехан гергара, уллера. ТӀаккха хьо ийман дилла хилчахьана, хьо АллахӀан герга мел воьду, и АллахӀ кхин герга воху хьуна. Кхин цуьнан къинхетам герга боху хьуна. Ахь даиман сатийса дезаш дерг, ойла еш дерг эхарт дара. Масала, АллахӀан Ӏаршан хьалха шиъ татол ду боху. «ونزعنا ما في قلوبهم من غل إخوانا». Ша церан дегнаш чуьра и хьагӀ, цабезам, оьгӀаз эгӀар, и вон сифаташ дарий вай кху дуьнен чохь долуш долу. Уьш ша дерриге лаххьина дӀадохур ду боху дегнаш чуьра. Цу аятан тафсирехь далош хьадис ду. Цу хьадисо боху, Ӏаршанна уллехьа шиъ татол ду. Цхьана татол чохьа догӀмаш лийчор ду боху, и догӀмаш лийчийца дуьнен чохь хуьлуш йолу цамгарш ярий дегӀан. Уьш хир яц боху кхин. ШолгӀа татол чохьа дегнаш цӀандийр ду боху. И дегнаш цӀандича, тӀаккха хьагӀ, цабезам, сингаттам, бала, доцца аьлча, массо а вон хӀума дегнаш чуьра дӀадоккхур ду. Цу кепара догӀмаш, дегнаш цӀена хир ду. Амма иза Дала цу и шин шовдана бахьана дина, цу шин татолах бахьана дина хилийта. Амма дуьнен чохьа дегнаш, догӀмаш цӀандош дерг, иза АллахӀан Къуръанна, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат бен дац. Иза хаа деза. Цундела дуьйцу Дала Къуръан чохьа инзаре дуккха дог. «في قلوبهم مرض». Церан дегнаш чохьа цамгар ю боху Дала. И цамгар дуьхьа даг чохь хилча, и дегӀа тӀе йолу. Амма нагахь санна даг чохь ийман далахь, иза а долу дегӀа тӀе. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, и хаийта дезаш ду хӀума. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь боху: стаго къамел латадо, дагана тӀе Ӏаьржа тӀадам бу кхеташ. Цо и къинош мел лето, и Ӏаьржа тӀадамаш Ӏа а, цу дег тӀехь дог Ӏаржало. И ду иза керста дог я мунафикъ дог. Оцу кепара стаго дика хӀума мел до, дагана тӀе кӀай тӀадам кхета боху. Цо и дика хӀумаш дукха мел до, дагана тӀе дог тӀаккха кӀайло, тӀаккха и стаг гал ца волу. И ву иза Дала вуьйцуш верг, «أنعمت عليهم» бохург вай. Ахь ниӀмат делла болу нах. Цу тӀехь и тӀаккха гӀарчӀоле чекхволу. И шен дика Ӏамал еш, еш, шарахь, 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь, и дог кӀайло цуьнан. И дог кӀайделча, иза кийча хуьлу Делан дин гӀо дан. Иза кийча хуьлу шен са дӀадала, шен даьхни дӀадала, цу Далла езаш йолу муьлхха хӀума шен долахь ерг дӀаяла кийча хуьлу иза. Цхьа а хӀума кхоа ца йо цо. «لتنزلن أو لتكرهن» олий ара волу иза. Хьайн лан лууш а дер ду хьо, ца далахь, нуьцкъала арадоккхур ду хьо. ХӀунда аьлча хьо Делан дуьхьа арадоккхуш ду. ХӀунда аьлча «لله ما في السماوات وما في الأرض». АллахӀ шен долахь ду боху стигалшкахь, латтана чохь мел долу хӀума. ХӀордан чохь миччанахь хӀуъу далахь а, и ша долу хӀума АллахӀан долахь ду. Аьлча тӀаккха хьоьгахь долу хьан са АллахӀан долахь ду. Цундела и АллахӀан долахь долу и са, цуьнца къийса а ца къуьйсуш, цо бохучу некъан тӀехь дӀало ахь. И ду иза нагахь санна АллахӀ Дала хьайна делла долу и са, АллахӀа хьайна делла долу и дегӀ, ахь даиманна АллахӀа бохучу кепара, цунна муьтӀахь а деш, цу дегӀан лаахь а ца лаахь, цу син лаахь а ца лаахь, «إن النفس لأمارة بالسوء», баккъала а са дан ма ду вон хӀума хьоьхуш. Делахь и са дегӀо охьатаӀадо, я дегӀо са охьатаӀадо, я сино дегӀ охьатаӀадо, доцца аьлча, хӀоранна шен ийман хьалдаларх терра, вовшийн охьатаӀош, АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь. Къахьоьгу, хӀунда аьлча и са, и дегӀ, и ши хӀума ю вовшах а тоьхна шаьшшиннах хилла йолу цхьа хӀума. Вайна ма-хаъара, синош АллахӀ Дала хьалха кхоьллина ду догӀмашалла а. Синош цу кепара цхьаьна хеннара ду. ДогӀмаш ду иштта тӀаьхье хьалхе дуьнен чу довлуш дерш кху дуьнен чу. Цундела цу сино вониг хьоьху дукха хьолахь. Сино хьалаэзо, латто охьаэзо. Амма ахь хьайн и са, и дегӀ АллахӀан дуьхьа массо а агӀор, цунна дуьхьа хилийта дезаш ду хьан. Мел жима хӀума и даларх, мел доккха хӀума хиларх. Нагахь санна хьо иштта хилахь, хьо иштта хилахь, юха хьо иштта хилахь, шу 10 хуьлу, 100 хуьлу, 1000 хуьлу, 10 000 хуьлу, шоьгахь ду и дин. И аманат Дала адамийн хьаделла ду. «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن فيها وحملها الإنسان». Ша и стигалшка а, латтане а, эцу лаьмнашка а элира боху: «ХӀара аманаташ дӀахьой аша?» аьлла. Аманаташ, хӀун аманаташ дара уьш боху? Фардаш дара уьш боху, Дала таханлерчу дийнахь вайна тӀедехкина долу. Ахь цхьана агӀор ойла йийр ю, латтан тӀе, стигал тӀе, лома тӀе хӀун фард дуьллур ду аьлла. Иза АллахӀан къайле ю, цига тӀаьхьакхиа ма гӀерта. Амма Дала цаьрга аьллера, аша тӀелоций аьлла, аьлча харжам беш. Цара ма диллинехь шайна тӀе, шайга и дӀа ца дахьадаларна кхоьру шаьш, аьлла, тӀаккха Дала уьш Ӏаддитина. Адаме аьлла, ахь тӀелоций аьлла, адамо ша тӀелоцу аьлла. Таханлерчу дийнахь адамо тӀелаьцна иза, и фардаш. Амма цхьаволчо дӀахьо уьш, цхьаволчо дӀа ца хьо уьш. Цундела боху Дала: «وهو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن». И ву иза шу кхоьллинарг, ткъа шух керста ву, шух бусалба ву. Аьлча цхьаволчо и аманат дӀахьо, вукхо и аманат дӀа ца хьо. Цхьаверг цу тӀехь чекхволу, важа цу тӀехь чекх ца волу. Амма чекхвала везаш верг ша верг вара. Чекхвала везаш верг АллахӀан дин лардеш ша верг вара. Цундела ду эхарт дийнахь, я чи кошахь хоттун дерг хӀун ду? Хьан Дела мила ву? Хьан дин хӀун ду? И вийна волу стаг мила ву? Сан дин ислам ду ахь хьоьга муха алалур ду? Ахь ислам дин лелийна дацахь, ислам дин дӀахӀотто гӀерташ къахьегна хьо вацахь. АллахӀ Дала баккъалла хоттур ма дайца эхарт дийнахь. «إن الدين عند الله الإسلام» ма боху Дала. Шена гергахь баккъалла нийса долу дин иза ислам ду. Хьоьга эр ма ду цо: ахь хӀун дира шен дин? Мичахь къахьийгира ахь, мел къахьийгира ахь? Маса стагана дийцира ахь шен дин? Масала, Нухь-пайхамар ма боху: «إني دعوتهم ليلا ونهارا». Ша уьш кхайкхийра дийнахь, буьйсанна а, дийнахь а. Аьлча цуьнан хан хилла яц мукъа, даиман Деле кхайкхина цо, болх бина цо. 100 шерашкахь, 100 шерашкахь. КӀорда ца дина цунна. Дала шен кӀаллаца кхин цхьаллиг цхьамма ийман дуьллур долуш дац цунна. КхидӀа ахь хьоьгуш долу къа эрна ду. ТӀаккха аьлла цо: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». ХӀай Дела, цхьаллиг цхьа керста керт ма йита ахь кху дуьнен тӀехь. «إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا». Нагахь санна ахь битахь, кхидӀа керстаниг бен дуьнен чу вер ма вац аьлла. Цундела 40 шарахь церан кхин цхьаллиг цхьа доьзалхо ца хилла, Юха и хин кема дина ма ваьллина, уьш ша берриге хин буха а бахана. Ша дерриге хӀун ду аьлча, бусалба стеган Ӏалашо и кхета веза. Баккъал чӀогӀа кхета везаш верг бусалба стаг: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джинна, я адам шена Ӏибадат данне бен. ТӀаккха адам, джинна, адам кхоьллина йолу АллахӀан Ӏалашо Ӏибадат ю. Ӏибадат иза АллахӀ цхьаъ вар ду уггар хьалха. Цуьнца накъост ца вар. Ламаз, марха, закат, хьаж цӀа. И Делан дин юха дӀахӀоттош, и айхьа еш йолу Ӏамал кхидӀа дӀаяржош, цунна дуьхьал беш, охьаоцуш, и ду и Ӏибадат. Делан дин дуьхьал верг мила валахь а и сацош. Делан дин дуьхьал верг мила валахь а и сацош, Ӏибадат деш ву хьо. Делан дин, «فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه». Шена хиъначул тӀаьхьа иза АллахӀан мостагӀа вуй, цуьнах дӀакъаьстира и, боху Дала, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дех. Аьлча, уггар хьалха даьккхина долу гергарло АллахӀаца хила дезаш ду. Уггар хьалха даьккхина долу гергарло бусалба стеган АллахӀаца хила дезаш ду. ТӀаккха ду цигахь шолгӀа тӀегӀан тӀехь да, нана, йиша, ваша, кӀант, йоӀ. Цундела ма боху Дала: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». Цу дийнахь ша верриге вадар ву шен гергарчарах. Массарах вадар ву иза. Да, нана, йиша, ваша, кӀант, йоӀ, хӀусамнана, хӀусамда. ХӀунда хӀорангахь шен бала бу. Аьлча цхьаллиг цхьана гергарлоно бала пайда ца хир. «فما لنا من شافعين ولا صديق حميم». Цхьаллиг цхьа шайна шафаӀатхо ца хилли-кх, боху керстанаха. Я доттагӀа, я гергар а. Аьлча дуьнен чохь хилла болу доттагӀой дӀабахана, дуьнен чохь хилла болу гергара нах дӀабахана. Ца висина царна цхьа. Цундела АллахӀаца гергарло ду хила дезаш дерг бусалба стаг. Хьо мила волчу воьдуш ву эхарт дийнахь дӀа? Хьо АллахӀ волчу дӀавоьдуш ву. Хьо цхьа а волчу воьдуш вац. Хьо АллахӀ волчу дӀавоьдуш ву. Цундела аьлла ФирӀавнах, ФирӀавнегахь хилла йолу зудчо Асиятса, Ӏалайхиссалам: «رب ابن بيتا عندك في الجنة». Дуьххьара цигахь тафсирехь боху Ӏеламнаха, лулахо хаьржира цо. Лулахо хаьржира цо. Хьайлахь, уллехь, лулахь, ялсаманехь цӀено де ахь шена аьлла. Дуьххьара хаьржинарг лулахо аьлча, дуьххьара гергарло Аллахьца дӀатесна цо. Кхин цхьа а везаш вац цунна. Уггар хьалха гергарло. Цундела цу сийлахь волу Аллахь Дала цу ялсаманехь уггар волий верг лур волуш ву цунна. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнга Дала ша мах бина ялсаманехь, хьадисехь ма-хиллара, гӀур йолуш ю и цуьнга. Марьям а, Асият а, Ӏалайхимуссалам. Элчане. ХӀунда аьлча ялсамани чохь цхьаллиг цхьаъ хир вац, зуда ялоза я маре ягӀаза. ХӀора хир ю цхьана долахь, хӀоран хир ю цхьаъ долахь. Дуьнен чуьра зуда я дуьнен чуьра стаг. Шех тернаг. Цу хӀумаш хӀун гойту хьуна аьлча, Аллахьца гергарло хила дезаш хилар даиман дӀатесделла. Массо а хӀума, жима а, доккха а, ша долу хӀума Аллахьца дустуш, цо аьлла долу цуьнан дашца дустуш, мегаш далахь деш, дацахь ца деш, лаамаш Ӏад буьтуш. Хьайна луург ца до ахь, хьайна хетарг ца до ахь. Хьайн ша болу лаам охьатаӀабо ахь. Цундела ма боху Дала кхечу хенахь сурат Фуркъан чохь: «أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا». Хьуна гиний, иза а цецволуш боху Дала, хьуна гиний шен лаамах тӀаьхьа а хӀоьттина стаг, цуьнах делий лаьцна лелаш. Шен дегӀан деш дерг до цо, Дала магийна, ца магийна хьажа а ца хьожий, хатта а ца хотта цо хуучаьрга, бен дац цунна. ДегӀан лиънехь цо и кхочушдо шега и дан делчхьана. Шега и дан делчхьана кхин бала а боцуш. И Дала и шен лаам тӀаьхьаваьлла и вахар, иза шена Дела лацар ду боху Дала. Нагахь санна стаг шен лааман луург деш вуй, Дала хӀун боху а ца хьожуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, биъна болу некъахь и литта а ца луьтуш, и стаг шен лаамах Дела винарг ву боху Дала. Аьлчи, хьайн лааман дӀатоттур волуш ву иза. Цунна бала, цхьаллиг цхьа пайда бац эхартийнахь. Иза чӀогӀа коьрта хӀуманаш ду уьш. Цундела даиманна бусалба стаг баккъалла а хила везаш ву Аллахьца гергарло дӀатесна. Ризкъ а цуьнгара: «فابتغوا عند الله الرزق». Аша ризкъ деха шегара боху Дала. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цо ша долу хӀума гойту, ризкъ шегахь ду боху Дала. Хьарам-хьанал ца къестош, иза бен коьрта чохь доцуш, цуьнан бен бала боцуш ма лела. Бала айхьа цхьаъ вина волу Аллахь, эцу хӀуман бала хила, аьлчи хьайн шахӀадат ларде, хьайн юха хьо чувоьлла волу хьайн дин ларде. Эцу хӀуман бала хила, ризкъ ша хьуна лур ду. Я хьо мацаллехь а иза коьрта дац, хӀунда аьлча Къуръан чохь дуккха а буьйцуш бу нах мацалла белларш, амма дин лардина. Байинарш, амма дин лардина. И дин лардеш шаьш байа а байийтина цара, мацалла бала а белла уьш. Сурат Саффат чохь ву вуьйцуш мацалла велларг. Иштта кхечу сураташкахь бу байинарш бух ца бовлуш шайн дин. ХӀунда аьлча цу Къуръан чохь и дийцар шо гойтуш дерг хӀун ду? Уггар коьртаниг Аллахь Дела цхьаъ вар. Юха и дин дӀахӀотто гӀерташ къахьегар. ХӀинца ахь эр ду, масала, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, и бозбанчохоша ийман диллина, юха шаьш байийтина цара. Цара хӀун къахьегна дин дӀахӀоттош аьлла? Аллахь Дала вайна хьабуьйцуш бац уьш, эхарт де тӀе кхаччалц. Цара шайн ийман тӀехь, и шайн ийман муха лардина, цу тӀехь муха чекхбевлла. Цара уьш чекхбовлар вайна масал и ю церан Ӏамал. Дала уьш Къуръан чохь буьйцуш мел бу, царах масал оьцуш мел ду, уьш хьаха мел бу, ял ю царна дӀаяздеш. Церан ял соцуш яц, церан тептарш соцуш дац. Хьажал, масала, сурат Ясин чохь вуьйцуш волу стаг: «قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين». Ша элира боху Дала, эцу стаге волу ялсамане. Аьлча шен дин чуьра ара ца волуш, вуха ца волуш, цул совнах и Делан дин дӀакхайкхош, Делан дин тӀехь къахьоьгуш, чекхваьлла саца аьлча ца соцуш, ша вейтира цо. И цара верций Дала ша элира боху цуьнга, волу ялсамани чу гӀо хьайна. Хьажал, Дала вуьйцуш вай стаг вайн масаллина. Эхарт де тӀе кхаччалц и Къуръан Дала дӀаэццалца, цуьнах лаьцна доьшуш ду вай. Цуьнах лаьцна дуьйцуш ду вай. Вайн цуьнан цӀе ца хаьа. Амма я ял соцуш яц цу стеган. ХӀунда? Цуьнах масалш ду вайна хьаоьцуш. Бусалба наха цуьнах масалш схьаоьцуш ду, цо дика масал гайтина дела. Адамийн кӀантанна стаг вер бахьана долуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, кху дуьнен тӀехь цхьаллиг цхьа стаг ма ца воь, эцунна и къа дӀаяздеш бен. ХӀунда? И вон масал гайтар цо нахана. Вон масал гайтар цо нахана. Бехк-гуьнахь доцуш стаг вер гайтира цо. Цундела цунна кху дуьнен тӀехь хӀоразза бехк-гуьнахь доцуш стаг верна къа ду цунна дӀаяздеш. Ма дукха къинош ду тӀаккха цуьнан. Эзаршкахь, эзаршкахь бехк боцуш нах бу бойуш. Амма дика масал гайтинехь тӀаккха дика. Амма ахь тахана цхьа дика масал гайтинехь, хьоьгара масал схьаэцнехь, хьо Къуръан чохь кхин вуьйцур вац, хӀунда аьлча Къуръан охьадара сеца. Амма хьо АллахӀ Дала шелахь вуьйцур ву. Хьуна хууш доцуш, АллахӀан Ӏаламан вевзаш хила йиш йолуш ву хьо. АллахӀ веза аьлла, маликашна веза хила йиш йолуш ву хьо. Юха цу маликаша АллахӀигара омра Ӏалам тӀе охьа а делла, кхидӀа Ӏаламан веза йиш йолуш ву хьо. Латтана, коьллаш, дуьйцуш хьуна тамашийна хета а там буй, амма бакъ ду иза. Хьозарчашна вевзаш хила йиш йолуш ву хьо, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хьо везар царна чукхулла боху. Цундела, амма и маца хир ду? Ахьа ва ма везара АллахӀ цхьаъ а вина. Юха айхьа чуваьлла волу и ислам дин ахьа лардо, Ӏалашдо ахьа иза. Цуьнах вуха ца волу хьо, цу тӀехь чӀагӀло хьо. И ислам дин муха ду хьуна аьлча, дуьххьара хьо чу волу, Дала хьо зоь цу чохь. Хьо Дала дуккха а зуьйр ву цу чохь, хьо араволу ца волу хьожа. Амма хьо нагахь санна хьуна тӀе хало мел хӀоттало, хьо ара ца волу, хьо кхин а чӀагӀло хьуна. Хьо юха кхин хало тӀе хӀоттало, кхин а чӀагӀло хьуна хьо. Хьуна халонаш тӀе мел Ӏеттало, чӀагӀло хьо. Цу кепара гӀаж а олий чӀагӀвелла, корта айъенна АллахӀна дуьхьал дӀавахалуш волу хьо. Аьлча хало тӀе хӀоттаелча хьо цуьнах чекхволий, хьуна чӀагӀвалар тӀекхийта. Иштта хало тӀе хӀоттаелча хьо чекхволий, хьарам гинера суна олий, кхин а чӀагӀво. Аьлча цхьа жиммал ахь собар дичхьана, кхидӀа Дала хьуна ша гӀо деш ду хьуна и халонах чекхвала. Юьхьанце бен хьо цу халонехь Дала зуьйш вац. ХӀунда аьлча АллахӀан къинхетам боккха болун дела. Аьлча Дала инзаре чекхе а йоцуш хьеза а ца во хьо. Цундела боху Дала: «وتلك الأيام نداولها بين الناس». И денош ду шен, боху Дала, доладелла лелачу нахана тӀехь. Тахана эшам, кхана толам, тахана лазар, кхана лазар дӀадолу, тахана мацло, кхана вузу, тахана гӀийла ву, кхана чӀогӀа ву, тахана ийши, кхана туьйли. И шен денош ду доладелла лелаш, церан цхьаллиг цхьа мах бац шуна, боху Дала. Толам баьккхича, эшам баьккхича, коьртаниг и дац. Коьртаниг хӀун дуй? Толамехь, аш ша хьахо шена хастам бо, шу гӀаж а олий чекхдовла, куралла а йоцуш, эшамехь шу гӀаж а олий чекхдовла. Аьлча муьлххачу хьолехь шу шеца ду, шена тӀетевжина ду, шега доьхуш ду. И ду шуна коьртаниг, боху АллахӀ Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد. Сийлахь волу АллахӀ боху: «قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء». Ахьа алахь, боху Дала, ша долу паччахьалла, массо а хӀума шегахь ду дӀаала, боху Дала. «تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل». Динах буьйса доккху, буьйсанах де доккху. Дала и ша дерриге стенна дуьйцуш ду вайна? Шен ницкъ бу Дала вайна цу кепара гойтуш. Цу кепара шен ницкъ бу Дала гойтуш. Дала инзаре дукха дуьйцу вайна ша кхоьллина долу де, ша кхоьллина йолу буьйса. Ша «والليل سباتا والنهار معاشا». Буьйса садаӀа елла Дала вайна. Де дуьйладелла вайна Дала гӀуллакхаш дан. Ша долу «والشمس والقمر», малх, бутт. Ша дерриге уьш Дала вайна хӀунда дуьйцу дукха, дукха сураташкахь? Шен ницкъ гойтуш вайна. Амма цу наха цу хӀуманна терго ца йо. Даиман гуш болу малх, и ца кхетча, и хӀунда ца кхетта бохуш, реза а воцуш. Тахана шийла хӀунда ю, тахана малх бац бохуш, реза а воцуш. И даиман кхета безаш цхьа ваджиб долуш санна цхьана агӀор. Амма и хилар АллахӀ Дала цӀа делахь цига гуш дерг хӀун ду? АллахӀан ницкъ бу иза. АллахӀан ницкъ бу и малх хилар. АллахӀан ницкъ бу и бутт хилар. АллахӀан ницкъ бу и де, буьйса дар. «تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل». وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب». Хьесап доцуш ло, боху Дала, Ша Шена луучунна рицкъ. Рицкъа иза уггар доккха рицкъ муьлхарг ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала хьуна Ша цхьаъ вар далар. Цул доккха рицкъ дац цхьа а. Хьуна Ша вовзар кхетам балар. Пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, уггар лакхара ийман хилар бахьана хӀун ду? Царна АллахӀ вовзар кхечу наханчул а дика. Цундела боху Дала: «وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون». Хадо ма-беззара мах ца хади, дан ма-деззара пусар ца ди, дан ма-деззара Ӏибадат ца ди, Ша вовза ма-веззара ца вевзи цу мушрик нахана. Ткъа эхарт де тӀедогӀучу хенахь буйна боьллина болу мижалг санна, и яккхий стигалш, и латта Ша тӀетӀаьвтур ма ю, боху Дала. Амма хӀетте а Шена тӀе цӀе кхуллу аша, Шена Ӏеса хуьлу шу. И хӀумаш мегар дац бохург ду Дала. Хаа, бовза Шен ницкъ, Ша Шен кхоллам. «لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس». Ша кхоьллина долу и стигал, латта а доккха ду шуна шу кхолламал а. Шу кегий хӀумаш ю шуна. Шайна Ӏеса хила дагадеъча Шена, хьовсийша Ша кхоьллина йолу стигал, Ша цул тӀехула йолу стигалш юьйцуш яц, тӀехула йолу нийсса шайна гуш йолу стигал хьажа, я иза яц шуна гуш, я шаьш тӀехь Ӏаш долу латта хьовсийша. Шен ницкъ мел бу хьажа, тӀаккха шуна дагадогӀур дуй те Шена ойла, Шена Ӏеса хила? Цундела Дала даиманна Ша ван ма-веззара цхьаъ ве: «شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط». Ша тешалла дина, боху Дала, Ша бен кхин Дела ца хилар хьакъ волуш Шена Ӏибадат дан. Шега бен кхин цхьа а хьукум ца хилар хьакъ долуш Ша леладан. Ша бен кхин цхьа а Дела вац, боху Дала, хьакъ волуш Шена тӀетовжа деха. Эцу тӀехь тешалла ду, боху Дала, маликийн, иштта Ӏилма долчу нехан а. Цундела шу шадерриге Шега хьадерза, Ша шуна ризкъ лур ду шуна, ша долу хӀума лур ду шуна дуьненахь а, эхарт дийнахь а. Шен дин ларде, Шен дин ислам ду шуна, эцу ислам динан хила ша долу хӀума. Цу чохь Цо бохучу кепара а и дӀахӀоттош, тӀаккха декъала хир ду шу. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.